Hola queridos oyentes, muy buenos días, tardes o noches, y bienvenidos a la biblioteca, Historias y Relatos. Un lugar donde las páginas se transforman en caminos, donde cada palabra es un eco del pasado y cada relato, una llama encendida en la oscuridad. Aquí rescatamos voces olvidadas, y forjamos mundos que esperan ser descubiertos. Este es tu refugio, este es tu viaje a través de las palabras. Si estas historias despiertan tu imaginación, si sientes que la biblioteca debe seguir iluminando senderos, apóyala, comparte su voz, suscríbete para no perderte ningún relato y ofrece tu like, como quien enciende una antorcha para que esta llama nunca se apague. ¿Qué ven realmente los gatos bajo el trance de la nevada? Espíritus, alucinaciones o ambos. En las tierras donde la tierra se abre en grietas y el sol apenas logra arrancar vida al polvo, surge una planta pequeña, discreta y al mismo tiempo poderosa. La néveda, conocida por los hombres como Népeta cataria, se abre paso allí donde otras hierbas no soportan la aridez. Sus tallos delgados, coronados por hojas en forma de corazón y flores violáceas, parecen insignificantes frente a la vastedad de un cementerio olvidado o el muro desmoronado de una ruina. Y, sin embargo, guarda en su interior un misterio químico capaz de alterar el mundo sensible de uno de los cazadores más elegantes de la tierra, el gato. No necesita un suelo rico para prosperar, le basta la piedra resquebrajada, la arcilla gastada, la grava que los humanos llaman estéril. Allí donde la hierba común se seca, la néveda florece con obstinación. Por eso su presencia es constante en lugares abandonados, solares donde una casa ardió, monasterios derruidos, ermitas olvidadas entre montes, y sobre todo, cementerios antiguos donde nadie poda ni arranca lo que crece entre las tumbas. El mármol frío de las lápidas agrietadas deja escapar humedad suficiente para que sus raíces se aferren a la vida. Y en esas grietas, invisibles de día y aromáticas de noche, la néveda abre sus flores como señales violetas para los que saben verlas. Los pueblos que rodean esos camposantos la miran con desdén o indiferencia, pues para el humano no tiene el valor del trigo ni la belleza de la rosa. Pero los gatos, con sus pupilas como cuchillas de luz en la penumbra, conocen su secreto. Desde hace generaciones han seguido ese aroma enigmático que se libera al rozar una hoja, un olor imperceptible para nosotros y sin embargo irresistible para ellos. Es un llamado que vibra en el aire nocturno, viajando entre cipreses y cruces de hierro, hasta que los bigotes felinos tiemblan y las patas silenciosas los conducen hacia el origen. Las ruinas, donde las piedras resuenan con ecos de tiempos idos, son refugio perfecto para los gatos errantes. Allí no llegan los pasos del hombre, y el único murmullo es el del viento pasando por las ventanas rotas. Allí, junto a muros cubiertos de musgo y columnas caídas, prospera la néveda en pequeños racimos, siempre discreta, siempre aguardando. Es en ese escenario donde la vida y la muerte se entrelazan, los huesos bajo tierra alimentan el suelo pobre. El suelo pobre sostiene la hierba, y la hierba convoca a los gatos que velan sobre los muertos. Así, cada cementerio y cada ruina se convierte en un santuario secreto. De día, parecen lugares de abandono y silencio, de noche, son escenarios de un teatro invisible donde los protagonistas son los felinos y la planta que los embriaga. Nadie lo grita en voz alta, pero en las aldeas cercanas todos saben que, cuando la luna se alza sobre los cipreses, los gatos acuden en procesión muda a rendir tributo a la hierba que crece entre las piedras de los muertos. Crece en la grieta más pequeña, en el resquicio donde apenas cabe una raíz. No exige nada al mundo más que un puñado de polvo y un destello de humedad. Así la néveda coloniza las ruinas antiguas, primero un brote tímido entre las piedras caídas, luego un racimo de hojas que se abren como si recordaran la forma del corazón humano, y finalmente un tapiz verdoso que se adueña del muro derruido. Su presencia es persistente, paciente, casi mineral, como si la planta hubiera aprendido a dialogar con la piedra misma. En los cementerios viejos se encuentra su reino natural. Allí,
La tierra nunca permanece intacta, siempre hay tumbas abiertas, montículos removidos, surcos que la lluvia ahonda en torno a las lápidas. Esa tierra inquieta, mezclada con cal, huesos deshechos y raíces de ciprés, resulta ideal para que la Nébeda extienda sus colonias. Ningún jardinero cuida esos rincones. Nadie arranca la hierba que brota entre las cruces oxidadas ni entre los escalones rotos de una cripta olvidada. El abandono es su aliado, y lo convierte en protagonista de los camposantos donde los vivos rara vez fijan la vista. También en los bordes de caminos se hace notar. Allí donde los cascos de los caballos levantaron polvo durante siglos y donde ahora los coches dejan huellas de grava. La Nébeda resiste el humo, el viento y el calor. Y en solares abandonados, donde antes hubo casas o huertos, se instala como primer habitante tras el silencio. Brota entre cascotes de ladrillo, entre clavos oxidados y tejas partidas, como si quisiera reclamar el espacio para sí misma y para quienes saben encontrarla. En los conventos en ruina, donde aún resuenan las campanas invisibles y los claustros sin techo se llenan de aves nocturnas, la Nébeda crece con fuerza. Sus flores violetas destacan en los patios de piedra resquebrajada, como si bendijeran con un perfume secreto los pasillos por donde caminaron monjes y novicias. Y allí, en la soledad de las ruinas, los gatos han aprendido a buscarla. Los muros caídos se convierten en corredores de caza, las ventanas rotas en miradores hacia la luna, y la hierba aromática en el altar de un rito sin nombre. La geografía de la Nébeda es la misma que la geografía del abandono humano: cementerios viejos, conventos derruidos, casas perdidas, caminos olvidados. Donde el hombre se retira, la planta se abre paso. Y donde la planta florece, los gatos llegan en silencio, como si reconocieran un pacto secreto entre piedra, muerte y vida. En los cementerios, la Nébeda adquiere un rostro distinto. No es solo una hierba aromática que se abre paso entre piedras, sino un signo funerario, como si su fragancia brotara directamente de la memoria de los muertos. Sus flores violetas aparecen entre lápidas inclinadas, entre grietas que se abren sobre los nombres borrados por la lluvia. Allí donde las manos humanas dejaron de limpiar, donde ya nadie coloca ramos frescos ni poda el musgo, la Nébeda se convierte en corona perenne. Acompaña a los olvidados, como una ofrenda que no necesita cuidadores, nacida sola, destinada a custodiar silenciosamente lo que descansa bajo la tierra. Ese perfume, invisible para nosotros pero embriagador para los felinos, recorre el camposanto como un aliento invisible. Por eso los aldeanos comenzaron a llamarla hierba funeraria. Decían que crecía más alta junto a las tumbas más antiguas, y que los gatos que se revolcaban en ella veían cosas que los humanos no podían ver. Así, la planta se asoció al misterio, al paso entre la vida y la muerte, al mundo en sombra que respira bajo las piedras. La Nébeda prospera donde el abandono se convierte en norma. Cuanto más descuidado el cementerio, cuanto más olvidada la ruina, más abundante la planta. En los camposantos modernos, cuidados con precisión, apenas sobrevive en algún rincón. Pero en los cementerios viejos, donde las verjas chirrían y los cipreses cubren las tumbas con sombra perpetua, la hierba se multiplica. El abandono es su aliado, y también su consagración, mientras el hombre aparta la mirada. Ella transforma el silencio en un jardín secreto. El gato lo sabe. Por eso vaga entre cruces oxidadas y mármoles rotos, buscando el aroma que lo llama desde la tierra removida. Allí, entre polvo y epitafios, encuentra su altar, y sobre él se abandona al delirio que la planta funeraria le ofrece. En los cementerios, los gatos encuentran lo que en ningún otro sitio se les concede: silencio absoluto y ausencia de interrupciones humanas. El murmullo de la ciudad queda lejos. Los pasos se reducen a visitas esporádicas de deudos que dejan flores y se marchan rápido, como si la calma del lugar les resultara insoportable. Para los felinos, en cambio, esa calma es un regalo. Entre las hileras de lápidas, bajo las sombras de los cipreses y dentro de las criptas vacías,
Descubren un refugio donde dormir sin ser molestados, donde tenderse sobre las losas templadas por el sol del día y donde el único sonido nocturno es el de los grillos, o el ulular de un búho. Las ruinas que suelen acompañar a los cementerios multiplican ese efecto. Una capilla hundida, un muro lateral que se desmoronó hace décadas, un convento cuya campana ya no suena. Todos esos espacios añaden escondites, rincones inaccesibles para el hombre pero abiertos a los felinos. El conjunto, ruina más camposanto, se convierte en un territorio fortificado, un reino donde los gatos no encuentran rival. Allí no llegan coches, no llegan perros, no llegan cazadores de día. Allí dominan sin interrupción, como si las piedras mismas los reconocieran como herederos del lugar. Con el tiempo, esas guaridas silenciosas se transforman en colonias estables. Los gatos eligen tumbas hundidas para parir, huecos en muros para esconderse de la lluvia, capillas derruidas como centro de reunión. Se alimentan de lo que el abandono les brinda, roedores que prosperan entre las criptas, aves que anidan en los aleros caídos, insectos que zumban entre las flores salvajes. Y a ese sustento natural se suma, a menudo, la mano compasiva de los vecinos que, sin entrar siquiera, dejan restos de comida o cuencos de agua en los portones de hierro. Así, vida y muerte se entrelazan, lo que para el hombre es lugar de duelo, para los gatos se convierte en hogar. La colonia crece, se multiplica, se organiza en jerarquías invisibles. El macho dominante recorre las hileras como si patrullara un palacio. Las hembras se mueven entre las hierbas altas llevando a sus crías de tumba en tumba. Los jóvenes juegan a cazar sombras sobre los epitafios gastados. Todo bajo el manto de la néveda, que surge inevitable entre grietas y tumbas, impregnando el aire con el aroma que enciende sus sentidos. Allí, entre ruinas y lápidas, el cementerio deja de ser un lugar de descanso para convertirse en un territorio vivo, sostenido por el pulso secreto de los felinos. La néveda se abre paso entre las tumbas agrietadas como si conociera el camino. No respeta mármol ni hierro, brota en las hendiduras de las losas, en los bordes de un epitafio borrado, en los escalones que conducen a criptas hundidas. Su fragancia nocturna impregna el aire del cementerio y transforma lo que ya era solemne en algo prohibido. Para los ojos humanos, esas flores violetas parecen una decoración sacrílega, una corona no puesta por manos vivas sino por la tierra misma. Por eso muchos la llaman la flor prohibida, no fue sembrada, no fue cuidada, y sin embargo está allí, custodiando lo que yace bajo tierra como si se tratara de una ofrenda mágica. En torno a esa hierba misteriosa, los gatos se congregan como en un templo invisible. Se revuelcan en su aroma, maullan hacia el cielo, se persiguen entre las tumbas hasta perder el aliento. Los lugareños que han escuchado esos coros felinos en plena noche no dudan en darles un sentido sobrenatural. Dicen que no son simples animales vagabundos, sino espíritus guardianes de los muertos, sombras vivientes que velan por los difuntos cuando nadie más lo hace. Algunos ancianos cuentan que el número de gatos en un cementerio refleja la cantidad de almas que aún vagan entre las lápidas, y que la néveda es el puente invisible que une a los vivos, a los muertos y a los felinos que caminan entre ambos mundos. No es un mito aislado. En muchas regiones rurales de España e Italia, los cementerios se han convertido en refugio natural para colonias de gatos ferales. Documentos de asociaciones locales lo registran, decenas de felinos viven permanentemente entre tumbas, criándose generación tras generación en el mismo camposanto. Sus cuerpos se deslizan con naturalidad entre cipreses y mausoleos, como si fueran parte del paisaje. Los visitantes se acostumbran a verlos dormir sobre lápidas o saltar sobre muros, hasta el punto de que ya nadie distingue dónde termina la ruina y dónde comienza el reino secreto de los gatos. Los cementerios rurales, apartados de las ciudades y abandonados en su mantenimiento, se convierten así en fortalezas felinas. La hierba mágica brota sin control, los gatos la buscan como si fueran devotos de un culto antiguo, y los humanos, incapaces de comprenderlo, lo transforman en leyenda. Cada colonia es un ejército invisible de guardianes,
cada maullido en la oscuridad una voz que habla desde el más allá. En los relatos que corren de boca en boca entre los pueblos cercanos, los gatos no son simples animales callejeros. Se dice que son vigías de las almas, que sus ojos encendidos en la penumbra no solo reflejan la luz de la luna, sino también los fuegos invisibles del más allá. La Nébeda, con su perfume embriagador, sería el vínculo secreto que los enlaza a ese mundo oculto. Al aspirar su aroma, los felinos abren un pasaje invisible y se convierten en centinelas de quienes yacen bajo las tumbas. Por eso, cuando un visitante nocturno cruza el portón del cementerio y encuentra docenas de gatos mirándolo desde las lápidas, siente un escalofrío, como si todos los difuntos lo observaran a través de esos ojos. Las ruinas cercanas refuerzan esa atmósfera. Un caserón hundido, una capilla despojada de techumbre, muros que se resisten a caer del todo. Cada piedra se vuelve un asiento, cada arco derruido un portal, cada sombra un escondrijo. Los gatos se deslizan entre esos restos como sacerdotes en un templo secreto. Se acomodan sobre los altares rotos, vigilan desde las ventanas sin cristales. Descansan entre bancos caídos que un día fueron de oración. Allí, donde los rezos callaron, ahora maullan los felinos, y sus voces resuenan como letanías entre muros vencidos. La combinación de ruina y tumba crea un escenario perfecto. Un santuario que ningún humano construyó con tal propósito, pero que la naturaleza y el abandono levantaron para ellos. Allí se llevan a cabo sus rituales, rondas nocturnas alrededor de las flores prohibidas, carreras desenfrenadas entre mausoleos, juegos que rozan la violencia, y de pronto, silencios absolutos donde todos se detienen a mirar hacia la nada. Es en esos instantes donde los lugareños aseguran que los gatos ven lo que los hombres no pueden ver. Las almas que se alzan como humo sobre las tumbas, atraídas por el mismo perfume que embriaga a sus guardianes. El santuario felino no se anuncia con campanas ni cruces, pero existe en cada cementerio viejo acompañado de ruinas. Basta con entrar una noche sin luna y escuchar los maullidos que atraviesan la piedra para comprender que algo más que animales vaga allí. El encuentro entre el gato y la Nébeda comienza siempre en silencio. Un movimiento casi imperceptible de los bigotes anuncia que algo flota en el aire. El felino detiene su andar entre las tumbas. Abre las fosas nasales con un respiro profundo y baja la cabeza hacia la grieta de donde emana un perfume, invisible para nosotros. Ese olor, que para el hombre es apenas una nota herbal sin importancia, para él es un estallido de señales. Su olfato, afinado durante millones de años de evolución, posee receptores capaces de percibir lo que para nosotros es inexistente. Y entre todos esos receptores hay unos muy particulares, diseñados como cerraduras esperando la llave de una molécula precisa. Esa molécula es la nepetalactona. Liberada cuando las hojas de la Nébeda se agitan por el viento o se quiebran bajo las patas, se eleva en forma de un gas ligero y entra en contacto con el interior de la nariz felina. Allí encuentra su destino, receptores olfativos que encajan con ella con exactitud matemática, como si ambos hubieran sido creados para encontrarse. En el instante en que la unión se produce, el sistema nervioso del gato se ilumina con una cascada de impulsos. No es un simple olor, es una señal química que despierta regiones profundas de su cerebro, lugares donde se cruzan los instintos de caza, el juego, el apareamiento y la agresión. De pronto, el mundo cambia. Lo que para un humano sería solo el perfume de una hierba, para el gato se convierte en detonador de un estado alterado de conciencia. Sus pupilas se dilatan, la respiración se acelera, y el cuerpo entero entra en una disposición distinta. La nepetalactona no solo se aloja en el olfato, sus efectos alcanzan el sistema límbico, el núcleo de las emociones y del placer, el mismo que regula la euforia o el miedo. Es como si la planta hubiera encontrado la forma de hablar directamente al alma felina, saltando todos los filtros racionales. Los primeros segundos tras la inhalación son de expectación. El gato se queda inmóvil, con la cabeza baja y el lomo arqueado, como si escuchara un sonido que nadie más oye. Luego, de manera súbita,
el hechizo se manifiesta, un salto, un giro, una carrera corta entre las tumbas, o un rodar convulso sobre la hierba húmeda. El animal parece perder la noción de lo que lo rodea, pero en realidad está siguiendo un guión ancestral que la química de la planta activa dentro de él. Cada respiración profunda lo hunde más en ese estado. Así, en medio de un cementerio olvidado, bajo el peso de la noche, basta con una molécula viajando en el aire para que un gato se convierta en visionario, en danzarín frenético, en criatura poseída por un poder invisible que solo él puede percibir. Cuando la nepetalactona se engancha a sus receptores, el primer lugar donde esa unión prende fuego es el bulbo olfativo. Esa región, que en el cerebro del gato ocupa un espacio mucho mayor que en el nuestro, actúa como una sala de control donde cada molécula inhalada se traduce en información vital. La huella de una presa, la presencia de otro felino, el rastro de un enemigo. Pero la señal de la néveda no anuncia comida ni peligro, es un mensaje extraño, que el bulbo interpreta como algo más poderoso que cualquier olor natural. De allí, el impulso corre como chispa por el cableado neuronal y alcanza el sistema nervioso central. El cuerpo del gato recibe la orden, no se trata de huir ni de atacar, sino de algo indefinible, una llamada que toca al instinto más profundo. Es en ese momento cuando entra en juego el sistema opioide endógeno, un circuito químico diseñado para recompensar y reforzar conductas esenciales para la supervivencia. Allí se liberan endorfinas y encefalinas, las mismas sustancias que producen calma, euforia y alivio del dolor. El resultado es un estado de placer tan real como el que sentiría un felino tras capturar a su presa o tras la cópula. La diferencia es que aquí no hay sangre ni apareamiento, solo el aire impregnado de un perfume. La néveda engaña a la biología, secuestra la maquinaria del placer y la pone al servicio de un trance que no tiene otro objetivo que repetirse, una y otra vez. Los ojos del gato se dilatan como dos lunas negras, el pulso se acelera, la piel vibra bajo el pelaje. Es un instante en que el animal parece desdoblarse, su cuerpo sigue allí, arqueado sobre la tumba, pero su mente se eleva a un lugar invisible. Los humanos que han presenciado ese cambio lo describen como una posesión, una transformación en la que el felino abandona su compostura natural y se entrega a movimientos erráticos, a maullidos desgarrados, a una danza que roza lo sobrenatural. En realidad, todo ocurre dentro de su cerebro, en esa tormenta eléctrica de señales que viajan desde el bulbo olfativo hasta los núcleos de recompensa. Es un mecanismo biológico exacto, pero visto desde fuera parece magia. Y en los cementerios, rodeados de silencio y ruinas, esa magia se multiplica, como si la néveda y la muerte compartieran un mismo lenguaje destinado a los gatos. Entonces el trance se hace visible. El gato que hasta hace un instante olía con cautela el aire, de pronto rueda sobre la tierra como si hubiera perdido todo control. Da vueltas sobre sí mismo, primero despacio, luego con brusquedad, hasta dejar adheridas en su lomo las hojas aplastadas de la néveda. No es un gesto de juego simple, es un acto de inmersión. Busca impregnarse del perfume, cubrirse con él como con un manto invisible. Sus costados golpean la grava, sus patas se agitan en el aire, y en cada rodar parece cavar un túnel entre el mundo material y esa dimensión que solo él percibe. Cuando la rodadura se detiene, comienza el frotamiento. El gato arquea el cuello y aprieta la cara contra la planta, restregando bigotes y mejillas. En esos movimientos activa glándulas que liberan feromonas, mezclando su propio olor con el de la néveda, como si buscara sellar un pacto. Repite la acción con los flancos y el lomo, hasta quedar embadurnado de fragancia vegetal. No basta con oler, necesita absorber, incorporarse a la planta, hacerla parte de sí mismo. A veces la reacción se eleva a estallido. Un salto súbito lo lanza hacia arriba con las patas extendidas, y al caer vuelve a frotarse en un ciclo repetido. Entre cada movimiento, surgen maullidos agudos, extraños incluso para quien conoce bien a los gatos. No son llamados comunes ni quejas, son gritos prolongados,
Notas estridentes que resuenan entre las lápidas como cantos rituales. En algunos, la voz se quiebra en un lamento ronco, en otros, se alza como un chillido que corta la noche. Los observadores humanos describen la escena con desconcierto. No hay lógica aparente, un animal elegante, dueño de movimientos calculados. De pronto se revuelca como si quisiera arrancarse la piel, se arroja al aire como si cazara sombras invisibles, y lanza gritos que parecen invocar presencias ocultas. Pero en la realidad, lo que ocurre es un encendido químico, las endorfinas inundan su sistema. Cada célula vibra en un estado de placer caótico, y el cuerpo responde con una coreografía que se repite desde hace milenios en cada gato sensible a la hierba. Así, sobre la tumba rota o en medio de la ruina, la rodadura y el frotamiento se convierten en un ritual. El felino no solo juega, absorbe el perfume como si bebiera un veneno sagrado. Maulla como si proclamara un juramento, salta como si combatiera con enemigos invisibles. Y todo ese frenesí nace de una hoja triturada bajo su piel. El frenesí alcanza otra forma cuando el felino, incapaz de contener la oleada de sensaciones, comienza a girar sobre sí mismo. Corre en círculos estrechos, cada vez más rápidos, como si algo invisible lo persiguiera o lo guiara hacia un centro oculto en la tierra. La grava salta bajo sus patas. Las sombras de las cruces y cipreses se quiebran en destellos que parecen acompañar la danza. Desde fuera, todo parece una locura, pero en la mente del gato, el círculo es un torbellino donde placer y delirio se confunden. En otros, la reacción toma la forma de un salto hacia lo imposible. Se lanzan sobre sombras proyectadas en el muro del cementerio. Golpean con las garras el aire como si estuvieran cazando criaturas fantasmales. Los ojos abiertos de par en par, las pupilas dilatadas hasta el extremo, revelan que ven algo que nosotros no alcanzamos. Cada zarpazo corta la penumbra como un intento de atrapar presencias invisibles. Los lugareños que han presenciado estos ataques nocturnos juran que los gatos combaten contra espíritus levantados de las tumbas, pero lo que ocurre es una tormenta química que engaña a sus sentidos, proyectando presas imaginarias en la noche. El tiempo del trance, sin embargo, es limitado. La nepetalactona, una vez desatada su tormenta en el sistema nervioso, no puede sostenerse indefinidamente. Durante 5, quizá 10 o hasta 15 minutos, el gato es un ser arrebatado, dominado por impulsos que lo hacen rodar, saltar, gritar, cazar espectros. Pero pasado ese umbral, la intensidad decrece de golpe. La danza se vuelve torpe, los maullidos se apagan, y el felino queda tumbado sobre el mármol frío o entre la hierba, respirando con el pecho agitado. Lo que fue un huracán de movimientos se transforma en calma absoluta. El gato permanece quieto, los ojos aún brillantes pero ya sin esa locura hipnótica. Lo que sigue es un periodo de descanso forzoso, una pausa biológica en la que el cerebro queda insensible a la molécula. Durante ese lapso, por más que huela la planta, no habrá reacción, la llave ya no abre la cerradura. Es el precio de haber rozado, aunque solo unos minutos, un estado que parece pertenecer más al mundo de los sueños que al de los vivos. Tras la tormenta viene el silencio. El gato queda tendido en el suelo, con el pelaje erizado y los ojos aún encendidos, pero incapaz de responder otra vez al llamado de la hierba. Su organismo entra en lo que los estudios describen como un periodo refractario, un descanso obligatorio en el que los receptores olfativos se saturan y quedan sordos a la nepetalactona. Es como si el cuerpo mismo impusiera un velo de calma, un bloqueo químico que protege al animal de sumergirse de nuevo en el delirio. Durante ese tiempo, puede olfatear las hojas, lamerlas, frotarse, pero la chispa ya no prende. Su cerebro, exhausto, necesita recomponerse. Esa pausa puede durar minutos u horas, dependiendo de la intensidad del trance. El felino aprovecha para lamerse las patas, acicalar el lomo, acomodarse sobre una lápida tibia y dormitar con el aire aún impregnado de perfume. Parece indiferente, incluso aburrido.
pero en realidad está cerrando una puerta que no volverá a abrirse hasta que la química interna lo permita. En una colonia, sin embargo, la historia nunca se detiene en un solo cuerpo. El frenesí de uno se convierte en la chispa de todos. Cuando un gato comienza a rodar sobre la tumba, a maullar con voz de lamento y a saltar como si combatiera contra espectros, los demás lo observan. El instinto social, aunque discreto en felinos, se enciende en esos momentos. Uno tras otro, los demás se acercan, olfatean la planta agitada y caen bajo el mismo embrujo. La excitación se propaga como un incendio invisible, lo que empezó en un solo animal se multiplica en coro. El cementerio se llena de maullidos que se superponen, carreras en direcciones opuestas, rodadas simultáneas sobre la hierba, persecuciones de presas imaginarias. Es un fenómeno contagioso, casi viral, que convierte a la colonia en una procesión frenética. Los más jóvenes imitan con más facilidad, como si el trance de los mayores les enseñara la coreografía de un rito que no necesita palabras. Y mientras unos entran en el frenesí, otros ya están cayendo en el silencio del periodo refractario, creando un vaivén perpetuo entre delirio y calma. Así, noche tras noche, los cementerios y ruinas se convierten en escenarios de un teatro extraño, donde cada gato es actor de un mismo guión químico. Unos viven el arrebato, otros reposan en letargo, y todos, sin excepción, orbitan alrededor de la flor que los conecta con un placer tan intenso como inexplicable. Cuando cae la noche y la luna se alza sobre los cipreses, el cementerio se transforma en un escenario distinto al que conoce el visitante diurno. Entre las hileras de tumbas, donde durante el día reina el silencio solemne, comienzan a aparecer sombras que se mueven con una cadencia precisa. Son gatos que llegan de todas partes, de los tejados vecinos, de callejones apartados, de ruinas cercanas y solares en penumbra. Cada uno sigue un rastro invisible, un hilo aromático que los conduce hasta los parches de néveda que crecen entre las piedras desgastadas. Allí, donde la hierba se abre paso entre mármoles agrietados, se congregan en número sorprendente. Primero 1, luego 3, después 10, hasta que el cementerio entero parece poblado por decenas de cuerpos ágiles que se deslizan en silencio. El movimiento tiene algo de ceremonia, no hay convocatorias humanas, ni señales visibles, pero todos saben a dónde ir, como si obedecieran a un reloj oculto marcado por la luna y la flor. Una vez reunidos, la calma se quiebra. El aire comienza a llenarse de maullidos prolongados, notas graves que se mezclan con chillidos agudos. El sonido resuena en las lápidas y se multiplica, como si no fueran decenas sino cientos las voces que entonan ese canto nocturno. Los gatos rodean la néveda, la huelen, se frotan, y pronto la euforia se desata, rodadas colectivas, carreras súbitas, saltos en cruz sobre las tumbas. Cada movimiento parece una pieza de un ritual compartido, una danza espontánea que se repite noche tras noche como si estuviera escrita en su memoria más antigua. Para el ojo humano, la escena tiene algo de inquietante. Bajo la luz pálida, los cuerpos se retuercen y se persiguen como sombras vivas, proyectando figuras que se alargan sobre las cruces. Los que observan desde lejos juran que no están viendo animales, sino un aquelarre silencioso dirigido por una fuerza invisible. En el centro, la néveda actúa como altar, como núcleo magnético alrededor del cual todos giran. El cementerio entero se convierte en un santuario felino. No hay orden aparente, pero la colonia se comporta como un organismo colectivo, un coro de movimientos y voces unidos por la misma droga vegetal. La luna ilumina el caos y lo convierte en espectáculo, un baile nocturno que mezcla placer, delirio y misterio, y que solo ellos parecen comprender en su totalidad. Desde lo alto de un muro de ruido, la visión de la colonia reunida resulta sobrecogedora. No es un simple grupo de animales agitados, la forma en que se mueven transmite la impresión de un rito antiguo, de algo que precede a cualquier recuerdo humano. Los cuerpos se arquean en movimientos sincrónicos, los saltos se repiten como si siguieran una coreografía,
y los rodamientos sobre la hierba forman espirales en la tierra. Nada de eso parece casual. Cada gesto tiene un eco, cada desplazamiento convoca a otro, como si una memoria colectiva dirigiera el espectáculo desde las sombras. El sonido acompaña la escena con un poder hipnótico. Maullidos largos, prolongados hasta quebrar la voz, se elevan hacia el cielo abierto y se mezclan en un coro múltiple. Unos suenan graves, como lamentos que emergen de criptas profundas, otros son agudos, semejantes a chillidos infantiles que se quiebran en la garganta. Cuando todos coinciden, el cementerio entero vibra. Las lápidas, los muros, los cipreses, todo se convierte en caja de resonancia para ese canto coral. Los que escuchan desde fuera aseguran que esas voces no parecen de este mundo. Algunos aldeanos recuerdan haber sentido escalofríos al oírlas, convencidos de que eran lamentos de almas en pena, y no simples gatos en trance. Lo cierto es que la vibración colectiva tiene algo de ceremonial, cada nota parece responder a otra, formando un tejido sonoro que envuelve el camposanto como un manto invisible. La imagen es la de un ritual ancestral que se repite cada vez que la luna llena toca los parches de Nevada. Como si los gatos, al inhalar su perfume, recordaran un pacto olvidado con la muerte. Como si su danza y su canto fueran parte de una misa nocturna celebrada solo por ellos, donde el altar es la hierba prohibida y los testigos, las almas que reposan bajo las piedras. El frenesí no se mantiene en un solo registro. Dentro del mismo círculo de Nevada, donde los maullidos forman un tejido coral, los comportamientos se multiplican y se confunden. Algunos gatos entran en un estado de juego desbordado, persiguen colas invisibles, dan volteretas sobre el mármol frío, se emboscan detrás de una cruz y saltan sobre sus compañeros con la ligereza de cachorros. El cementerio, que de día es morada del silencio, se convierte de noche en un escenario de carreras, saltos y persecuciones delirantes. Pero junto al juego surge la agresividad. El olor intenso de la hierba altera los límites sociales, y machos que en otras circunstancias se ignorarían, ahora se enfrentan con zarpazos y gruñidos profundos. Sus cuerpos chocan contra las lápidas, ruedan sobre la tierra suelta, levantan polvo y hojas secas en choques breves pero feroces. El brillo de sus ojos en plena pelea parece reflejar fuego, y sin embargo, al instante siguiente, el mismo par de contendientes puede estar frotándose contra la misma planta, compartiendo el trance como hermanos. El delirio también despierta el deseo. Hembras arquean el lomo con lentitud calculada, frotándose contra la piedra hasta dejar feromonas impresas en ella. Machos se aproximan con pasos sigilosos, alternando bufidos y ronroneos profundos. Lo que comienza como juego se convierte en danza de cortejo, lo que parecía pelea, deriva en apareamiento repentino. El roce de sus cuerpos sobre las losas pulidas resuena como percusión, un tambor grave que acompaña el ritual. Vista desde fuera, la escena no parece un caos, sino una ceremonia tribal. Gatos girando en círculos, persiguiéndose entre cruces, copulando bajo las sombras de cipreses, maullando en un lenguaje incomprensible. Sus movimientos, tan cargados de tensión y energía, evocan los bailes de antiguos pueblos que buscaban hablar con los dioses. Aquí, los felinos parecen invocar a otro tipo de presencia, espíritus que se alzan entre las tumbas, atraídos por el canto y la locura colectiva. El roce sobre la piedra, la repetición de gestos, la mezcla de placer y violencia, todo recuerda a un ritual tribal, solo que celebrado por criaturas que jamás necesitaron aprenderlo. Lo llevan grabado en la química de su cerebro, activada por el perfume de una flor que brota donde la muerte gobierna. En medio del caos de maullidos y carreras, hay instantes en que todo parece detenerse. Algunos gatos, en lugar de rodar o pelear, se tumban de espaldas sobre la hierba húmeda o sobre la piedra fría de una lápida. Sus patas se extienden con rigidez, sus ojos quedan fijos en el cielo nocturno, dilatados hasta volverse casi enteramente negros. No parpadean. No reaccionan a los movimientos de los demás.
Permanecen inmóviles, respirando apenas, como si contemplaran algo que solo ellos pueden ver más allá de las estrellas. Para un observador humano, la visión es perturbadora, parecen poseídos, atrapados en un trance hipnótico que los arranca del mundo físico y los abandona en un silencio absoluto. Mientras unos se sumen en ese éxtasis inmóvil, otros desatan la energía contraria. Corren entre las tumbas con movimientos vertiginosos, persiguiéndose unos a otros en juegos que se confunden con cacerías. Sus cuerpos oscuros saltan sobre las cruces de hierro forjado, trepan mausoleos, atraviesan filas de lápidas como proyectiles. Cada persecución termina en un salto brusco, un zarpazo al aire, una caída aparatosa seguida de un nuevo comienzo. Las sombras de sus cuerpos se proyectan alargadas sobre las paredes de la capilla derruida, creando figuras espectrales que parecen danzar junto a ellos. El contraste entre ambos grupos acentúa la sensación de rito. Por un lado, los inmóviles, como sacerdotes absortos en comunión con un poder invisible. Por otro, los frenéticos, como guerreros en plena danza de combate. El cementerio entero se divide en esos dos estados, y la luna los ilumina a todos con la misma luz plateada. En ese equilibrio de quietud y frenesí, la reunión felina alcanza su punto más enigmático, una ceremonia sin altar humano, donde cada movimiento y cada silencio parecen dictados por una fuerza que brota de las flores ocultas entre las tumbas. Lo que comenzó como juego y carrera acaba desbordando los límites. La excitación química que la Nébeda enciende en sus cerebros no distingue con claridad entre caza, juego o deseo. En medio del cementerio, la frontera entre esas conductas se derrumba y el ambiente adquiere el carácter de una orgía felina. Machos que segundos antes se perseguían con garras al aire ahora se montan unos sobre otros. Hembras que parecían inmóviles en trance arquean el lomo con súbita intensidad, ofreciendo su cuerpo a varios pretendientes en rápida sucesión. El espacio reducido de las tumbas y los muros estrechos intensifica el caos. Entre cruces oxidadas y lápidas agrietadas, varias cópulas ocurren a la vez, separadas apenas por unos pasos. Los maullidos de dolor y placer se entremezclan con ronroneos graves, creando un coro áspero que resuena como un cántico tribal. Algunos gatos cambian de pareja en cuestión de segundos, otros permanecen aferrados con uñas y dientes, balanceándose sobre mármoles inclinados como si la propia tumba fuera parte del ritual. El juego se confunde con el sexo, y el sexo con la violencia. Un mordisco en la nuca, un zarpazo sobre la espalda, un grito desgarrado. Todo se confunde en una coreografía desordenada, pero con un patrón repetido desde tiempos inmemoriales. La Nébeda actúa como catalizador, desinhibiendo a los felinos y empujándolos a cruzar instintos que normalmente se mantendrían separados. Visto desde lejos, el cementerio ya no es un lugar de reposo, sino un teatro vibrante donde la vida misma se impone sobre la muerte con crudeza y exceso. Decenas de cuerpos entrelazados sobre la piedra, copulando en medio del perfume de la hierba prohibida, construyen un espectáculo que parece tanto un desvarío animal como una ceremonia sagrada. Es un aquelarre de carne y aliento, donde los límites se borran y solo queda la pulsión pura, un canto a la supervivencia teñido de misterio. En medio de aquel tumulto, las hembras en celo se convierten en el eje de la ceremonia. Bajo el influjo de la Nébeda arquean el lomo con una lentitud cargada de tensión. Levantan la grupa y clavan las uñas en la piedra, inmóviles, como si obedecieran a un mandato ancestral. Sus colas se apartan hacia un lado, señal inequívoca que enciende aún más a los machos alrededor. La postura es precisa, casi matemática, repetida generación tras generación como un lenguaje corporal que no necesita ser aprendido, es instinto puro, codificado en la sangre. Los machos responden con un estallido de voces. Sus maullidos se alargan hasta sonar como aullidos, vibrantes y roncos, rebotando en las paredes del cementerio. Cada grito es una proclamación de dominio, un desafío lanzado al aire. Los rivales se acercan, se encaran, erizan el pelo del lomo hasta parecer más grandes, y dan zarpazos al vacío, apenas a centímetros del rostro enemigo.
Son duelos breves, violentos y ruidosos, que rara vez terminan con heridas graves pero siempre dejan huellas de saliva, arañazos y un olor acre de sudor y miedo mezclado con el perfume de la planta. La tensión sexual se mezcla con la agresividad. Dos machos pueden estar frotándose contra la misma hembra y, de repente, convertirse en enemigos irreconciliables. La lucha es rápida, un salto, un forcejeo, un mordisco en el cuello, un chillido desgarrado. Y uno de ellos huye entre las lápidas mientras el otro se queda triunfante, con el pecho agitado y los ojos desorbitados. Ese mismo vencedor, un instante después, vuelve a maullar con voz temblorosa. Rodea a la hembra arqueada y completa el rito. Cada pelea, cada cópula, cada postura arqueada sobre el mármol frío recuerda a un teatro primitivo, donde el deseo y la violencia son dos caras de la misma moneda. Bajo la luna, el cementerio se convierte en un anfiteatro natural, las hembras ofrecen su cuerpo como detonante. Los machos rivalizan con rugidos y zarpazos, y la Nébeda, invisible e insidiosa, se asegura de que todo ocurra con una intensidad que roza lo desbordado. Entre las flores de Nébeda, los cuerpos se encienden con una intensidad casi desmesurada. Lo que en cualquier otra parte sería un apareamiento breve y aislado, aquí se prolonga y se repite, como si el perfume mismo forzara a los gatos a insistir una y otra vez en el acto. Los machos vuelven a montar tras apenas unos instantes de descanso. Las hembras arquean de nuevo el lomo con una docilidad febril, y las cópulas se multiplican alrededor de cada parche de hierba. El suelo queda marcado por huellas de garras, por mechones de pelo arrancado en la violencia del momento, por restos de saliva espumosa que caen al mármol. El aire se impregna de olores mezclados, la dulzura penetrante de la Nébeda, el sudor acre de los felinos, las feromonas sexuales liberadas en cada frotamiento. Es un cóctel invisible que refuerza aún más el frenesí, atrapando a cada miembro de la colonia en una espiral de repetición. Nada parece suficiente. Los gatos se buscan, se muerden, se separan y se encuentran otra vez, como si el impulso no conociera saciedad. Desde fuera, la colonia entera parece sumida en un estado alterado de conciencia. Ningún individuo mantiene la compostura habitual. Los más jóvenes imitan con torpeza los movimientos de los adultos. Se revuelcan en la tierra húmeda como si también pudieran alcanzar ese clímax químico. Los veteranos, en cambio, repiten los gestos con una entrega casi ceremonial. Los maullidos no cesan. Forman un murmullo constante que se eleva por encima de las tumbas y se confunde con el viento nocturno. Es como si el cementerio hubiera dejado de pertenecer a los muertos para transformarse en un templo vivo, donde cada gato se convierte en sacerdote y víctima a la vez. Bajo el influjo de la Nébeda, los límites entre placer, violencia y delirio desaparecen. Solo queda un coro de cuerpos entregados, repitiendo un ritual que no entiende de descanso ni de cordura, como si la planta hubiera sustituido todos sus instintos por un único mandato: seguir, seguir, seguir. Desde la distancia, los humanos que se atreven a acercarse al cementerio perciben la escena con una mezcla de fascinación y temor. Apenas se asoman tras las rejas oxidadas o se ocultan tras un muro medio derruido, y lo que ven no encaja en el mundo cotidiano. Decenas de gatos rodando sobre la hierba, cuerpos arqueados en cópulas sucesivas, chillidos que perforan la noche, carreras frenéticas sobre las tumbas, peleas repentinas y, en medio de todo, los ojos brillantes clavados en la penumbra. El conjunto no parece una colonia de animales, se asemeja a una congregación deliberada, un rito celebrado en ausencia de humanos. El sonido multiplica la impresión. Los maullidos se entrelazan en un coro áspero, semejante a lamentos, a gritos desgarrados, a cánticos disonantes que rebotan en las paredes de la capilla caída. A cada eco, el espectador siente un escalofrío recorrerle la espalda. No parece un concierto animal, sino la voz colectiva de otra cosa, un llamado antiguo que atraviesa la piedra y la noche. Los supersticiosos no tardan en darle nombre. Algunos lo llaman misa negra, convencidos de que lo que ocurre entre las lápidas no es natural,
sino una invocación de fuerzas ocultas. Otros hablan de aquelarre, de comunión con los muertos, de pactos silenciosos entre la hierba prohibida y los guardianes felinos. Los más viejos juran que esas reuniones traen desgracia al pueblo, que los gritos de los gatos son advertencias de epidemias o de muertes próximas. Lo cierto es que, desde lejos, el espectáculo no necesita explicación racional para infundir miedo. La combinación de Néveda, sexo, agresividad y trance colectivo convierte al cementerio en un escenario donde la línea entre lo real y lo sobrenatural se borra. El observador humano, incapaz de entender la química oculta en el cerebro de los gatos, solo puede interpretar lo que ve como un ritual oscuro, una invocación dirigida a los espíritus que duermen bajo las tumbas. La Néveda no ejerce su hechizo sobre todos los felinos por igual. Como si la naturaleza hubiera querido preservar un margen de resistencia. Solo entre un 50 y un 70% de los gatos son sensibles a su aroma. Los demás pueden olfatear la hierba, incluso lamerla, sin mostrar reacción más allá de una curiosidad pasajera. Son testigos mudos del delirio de sus compañeros, observadores apartados que se limitan a mirar cómo la colonia se entrega a una locura que a ellos no los toca. Pero en los sensibles, el trance adquiere una intensidad que trasciende lo esperado. Basta con unos segundos de exposición para que el mundo que conocen se fracture. Sus cerebros, inundados por la nepetalactona, encienden circuitos que normalmente se activan en la caza, el apareamiento o el juego, pero todos a la vez y sin control. Es un cortocircuito del instinto que convierte cada percepción en un disparo de placer, cada sombra en una presa, cada roce en una llamada sexual. Los observadores humanos describen esos episodios como posesiones. El gato sensible no se limita a rodar o frotarse, sus ojos se dilatan hasta volverse dos espejos negros. Su respiración se acelera como si hubiera corrido kilómetros, y su cuerpo entero se transforma en un campo de tensión. Algunos quedan inmóviles de repente, temblando como si escucharan voces inaudibles. Otros estallan en carreras frenéticas, chocando contra tumbas y muros sin reconocer los límites del espacio. Lo más inquietante es la manera en que pierden el control de su propio cuerpo. Patas que se agitan en el aire como si lucharan contra enemigos invisibles, colas que se golpean contra el suelo en espasmos, fauces abiertas en maullidos roncos que se quiebran en espuma. No todos llegan a ese extremo, pero los que lo alcanzan muestran un trance tan profundo que parece arrastrarlos a un territorio que ya no pertenece a lo animal, sino a lo sobrenatural. Para el espectador, ese contraste entre gatos inmunes y gatos dominados intensifica el misterio. ¿Por qué algunos permanecen serenos mientras otros parecen arrancados de sí mismos? La ciencia responde con genética y receptores olfativos, la superstición, con espíritus y pactos invisibles. En medio de un cementerio, rodeados de tumbas, ambas explicaciones parecen posibles. En la cúspide del trance, cuando el cerebro felino está saturado por la tormenta de señales químicas, el cuerpo comienza a manifestar síntomas que trascienden lo que podría confundirse con un simple juego. Algunos gatos, completamente dominados por el influjo de la Néveda, empiezan a salivar de forma desmedida. La baba cuelga en hilos brillantes de sus fauces abiertas. Se pega al pelaje del pecho y se esparce sobre las piedras donde frotan el hocico. Cada respiración agitada expulsa gotas diminutas que relucen a la luz de la luna, como si la excitación hubiera convertido la boca en un manantial incontrolable. En casos más intensos, la reacción va más allá de la salivación. Los músculos de la cara se tensan, los maullidos se convierten en jadeos roncos, y una espuma blanquecina comienza a acumularse entre los dientes. Al principio es apenas una línea de burbujas, pero pronto la boca entera se cubre de un velo espumoso que cae en hebras sobre el suelo. La visión es estremecedora, un animal normalmente elegante, convertido en un ser convulso, con el hocico cubierto de espuma como si estuviera poseído o enfermo de rabia. Los demás gatos no huyen de él, al contrario, se acercan y lo rodean. Algunos lo lamen, otros maullan con insistencia,
como si intentaran contener el delirio o compartirlo. La colonia parece reconocer en esa espuma un signo extremo del trance, un momento en que el felino ha cruzado el límite y se ha entregado por completo al poder de la hierba. Desde fuera, la escena recuerda a un exorcismo, un círculo de cuerpos vigilando a un compañero en crisis, mientras el aire sigue impregnado de perfume vegetal. Para los humanos supersticiosos, no hay duda, esos animales están poseídos por fuerzas oscuras. Para la ciencia, se trata de una hiperestimulación neurológica que desborda el control muscular y activa glándulas salivarias en exceso. Ambas miradas coinciden, sin proponérselo, en que lo que ocurre es algo que trasciende lo cotidiano. Porque ver un cementerio iluminado por la luna, con gatos en éxtasis y espuma cayendo de sus fauces, es presenciar un espectáculo que desarma cualquier explicación racional. La espuma que brota de sus fauces no aparece sola, viene acompañada de un sonido gutural, un maullido ronco que se rompe en la garganta. No es el lamento prolongado de la llamada nocturna ni el chillido de la pelea, es un ruido áspero, vibrante, como un rugido ahogado que parece surgir desde lo más profundo del pecho. Cada exhalación arrastra burbujas blancas que caen en hilos sobre la tierra húmeda, mientras el cuerpo entero tiembla bajo una fuerza que el animal no parece controlar. En los instantes de máxima excitación, algunos felinos superan la simple pérdida de compostura y se precipitan en episodios de convulsión. Tras inhalar con demasiada avidez el perfume de la néveda, sus músculos se endurecen de golpe. Las patas se estiran rígidas, las uñas arañan el mármol o la hierba, y el cuerpo comienza a sacudirse con espasmos que recorren la espina dorsal. Duran apenas unos segundos, a veces medio minuto, pero el espectáculo es tan violento que resulta imposible no asociarlo con una crisis epiléptica. Los ojos quedan fijos en un punto inexistente, las pupilas abiertas como túneles sin fin. La mandíbula se cierra y se abre en intervalos espasmódicos, expulsando maullidos entrecortados, mitad gruñido, mitad grito. El animal se retuerce sobre la tumba como si algo invisible lo estuviera arrastrando hacia abajo, hacia las entrañas mismas del suelo. Cuando por fin el temblor cesa, queda tumbado de lado, jadeante, con el pelaje húmedo por saliva y sudor. Para quienes lo presencian, la escena oscila entre la ciencia y el mito. Los estudios describen estos episodios como una reacción neurológica extrema. El sistema nervioso, sobreestimulado, dispara señales caóticas que desencadenan convulsiones. Pero en el cementerio, rodeado de ruinas y silencio, es imposible no pensar en posesiones, en exorcismos, en almas que penetran el cuerpo felino para hablar a través de sus espasmos. La imagen de un gato retorciéndose, con espuma en la boca y maullidos desgarrados, resulta demasiado cercana a la de un médium en trance. Lo que queda tras el temblor es un cuerpo agotado, un silencio que dura apenas lo necesario para que otro gato, en otra esquina del camposanto, inicie su propio delirio. El ciclo continúa, repetido una y otra vez, como si la colonia entera fuera un coro de posesos que toman turno para dejarse arrastrar por la hierba mágica de los muertos. Cuando la intensidad del trance alcanza su cima, algunos gatos simplemente se desploman. El cuerpo se vence hacia un costado, las patas tiemblan unos segundos y luego quedan extendidas, rígidas. Los ojos, abiertos de par en par, muestran pupilas desbordadas que no reaccionan a la luz. Círculos negros que parecen mirar a través del mundo, más allá de la carne y la piedra. La respiración se vuelve errática, a veces tan rápida que parece un jadeo sofocado, otras tan lenta que cualquiera pensaría que el animal ha muerto sobre la tumba. Pero el resto de la colonia no lo abandona. Se acercan con cautela, como si reconocieran en ese estado un momento sagrado. Los rodean en círculo, acercando hocicos y bigotes, lamiendo con insistencia el rostro y las orejas del caído. Algunos maullan con un tono grave y continuo, como un canto fúnebre, otros se echan junto a él, tocando su cuerpo con las patas delanteras, compartiendo calor y temblor. Es un gesto de auxilio, pero también de liturgia, un rito felino que ningún humano enseñó y que, sin embargo,
Se repite siempre con la misma solemnidad. A los pocos minutos, el gato desplomado comienza a mover los párpados. Respira con fuerza, como si despertara de un sueño profundo, y se incorpora tambaleante. Sus pupilas aún dilatadas revelan que la tormenta interna no ha cesado del todo. Camina unos pasos, choca contra una lápida, persigue una sombra inexistente. Su mirada no enfoca bien, todo indica que ve el mundo distorsionado, como si aún arrastrara consigo fragmentos de alucinaciones. Algunos intentan cazar insectos que no existen, otros maullan al vacío, otros se abalanzan sobre compañeros invisibles. Los lugareños que han sido testigos de estas escenas aseguran que, en ese despertar, los gatos han estado, al otro lado. Que durante el colapso vieron a los muertos, y que al volver sus ojos aún reflejan imágenes que ningún vivo debería contemplar. La ciencia lo describe como desajustes neurológicos posteriores a la sobreestimulación, alteraciones pasajeras en la percepción y en el equilibrio. Pero en el silencio del cementerio, la explicación científica se siente insuficiente. Lo que se ve es un animal que regresa de un lugar oscuro, recibido por sus iguales con un ritual que mezcla auxilio y reverencia, como si supieran que acaba de cruzar un umbral secreto. Al despertar del trance, no todos recuperan la compostura. Muchos quedan atrapados en un estado intermedio, un espacio borroso entre lo real y lo ilusorio. De repente, saltan hacia un rincón vacío, las garras extendidas, el lomo arqueado, convencidos de que allí se esconde una presa. Los observadores los ven lanzarse sobre la sombra de una cruz, dar zarpazos al aire, morder la nada con ferocidad. Cada movimiento está cargado de la misma intensidad que tendrían si atraparan un ratón vivo, pero lo único que sus colmillos desgarran es el vacío. Algunos no se conforman con cazar fantasmas, luchan contra ellos. Se erizan, bufan, lanzan zarpazos furiosos hacia figuras inexistentes. Dan vueltas sobre sí mismos, gruñen con los dientes al descubierto, se abalanzan contra un rival que solo ellos parecen ver. En ocasiones, dos gatos caen en trance al mismo tiempo y sus peleas se cruzan. Uno ataca a su enemigo invisible y el otro reacciona al verlo, hasta que ambos acaban rodando entre las tumbas, mordiendo el aire y maullando como si estuvieran atrapados en un duelo con criaturas de otro mundo. Sus ojos delatan el origen de ese delirio. Fijos en un punto imposible, se mueven con rapidez, siguiendo trayectorias invisibles en el aire. Es una mirada que no reconoce límites físicos, no ven la lápida ni la pared, sino algo que las atraviesa y se desplaza con vida propia. Para los humanos que los observan, resulta inquietante. Es como si los gatos siguieran con la vista a los espíritus que habitan el cementerio, a las almas liberadas por el perfume de la nevera. La explicación científica habla de alucinaciones sensoriales, de distorsiones generadas por la sobreexcitación de los circuitos cerebrales de caza. Pero en el entorno de un camposanto, bajo la luz plateada de la luna y con decenas de felinos saltando contra sombras y persiguiendo enemigos invisibles, la ciencia se confunde con el mito. Lo que los ojos humanos ven es una cacería espectral, una guerra librada en otro plano de existencia, donde los gatos se convierten en guerreros de lo invisible, guardianes que luchan contra presencias que nosotros nunca llegamos a contemplar. Ese frenesí, con saltos hacia la nada y peleas contra enemigos invisibles, alimenta la vieja creencia de que los gatos no se limitan a reaccionar a un estímulo químico. Para quienes los observan desde la distancia, resulta evidente que sus ojos siguen figuras que no existen en el mundo tangible. ¿Qué otra explicación cabe, piensan los supersticiosos, sino que ven lo que nosotros no podemos ver? Así, cada salto contra la sombra, cada zarpazo al aire, se convierte en prueba de que los felinos son capaces de percibir a los espíritus de los difuntos, arrancados de su letargo por el aroma de la nevera. La planta, entonces, no sería solo un narcótico natural, sino una llave que abre la visión de lo invisible. Lo más sobrecogedor ocurre cuando, tras el clímax del trance, la colonia entera se detiene de manera abrupta. No siempre sucede, pero cuando ocurre,
El efecto es escalofriante. Gatos que segundos antes corrían y se lanzaban sobre sombras caen en quietud absoluta. Los maullidos cesan, las peleas se disuelven, incluso los ronroneos se apagan. Todos, sin excepción, quedan inmóviles, con la cabeza erguida y los ojos fijos en un punto del vacío. Nadie pestañea. Nadie se mueve. Solo el viento roza los cipreses y hace crujir las flores secas entre las tumbas. Ese silencio no es el descanso normal después del juego. Es un mutismo colectivo, una detención sincronizada que parece responder a una señal exterior, como si la colonia completa hubiese presenciado algo al unísono. Los lugareños que alguna vez han contemplado esa quietud juran que, en ese instante, los gatos ven a los muertos levantarse, caminar entre las tumbas y pasar junto a ellos como sombras que se deshacen al contacto con el aire. Nadie escucha palabras, pero todos sienten la misma sensación, que las almas están presentes y que los felinos, por unos segundos, son sus únicos interlocutores. Al cabo de un instante que parece eterno, los gatos se dispersan. Unos se acicalan con calma, otros trepan muros, algunos se tumban como si nada hubiera ocurrido. Pero el eco del silencio persiste en la memoria de quien lo presenció, la certeza de que algo fue visto, algo que el ojo humano no alcanza, y que la colonia entera contempló al mismo tiempo. En esas pausas absolutas, más que en los maullidos y en los saltos frenéticos, nace la leyenda de los gatos como guardianes de los difuntos, como vigías que, gracias a la Néveda, atraviesan la frontera invisible entre los vivos y los muertos. La euforia que la Néveda enciende en los cerebros felinos actúa como un solvente sobre todas las barreras naturales de la conducta. Lo que en condiciones normales estaría mediado por cautela, jerarquía o distancia, se derrumba bajo la tormenta química. La desinhibición sexual se abre paso como una consecuencia inevitable. Los gatos que un instante antes corrían en círculos o cazaban sombras, de pronto se acercan unos a otros con un descaro inusual, sin ritos previos ni titubeos. El cuerpo habla más alto que cualquier instinto de reserva. El juego se convierte en tránsito directo hacia el sexo. Una persecución que empezó entre tumbas termina con un macho mordiendo la nuca de su compañera. Un salto que parecía lúdico se transforma en cópula inmediata sobre la piedra fría. La frontera entre entretenimiento y deseo desaparece, y los movimientos juguetones se confunden con las posturas del apareamiento. A veces basta un roce en la carrera, un choque de cuerpos sobre una lápida, para que la tensión se resuelva en emparejamientos súbitos, intensos, casi violentos. La colonia entera responde al mismo impulso. No hay un solo centro de actividad, sino múltiples núcleos dispersos. Aquí una pareja forcejea sobre un muro caído, allá dos machos compiten por una hembra arqueada. Más allá varios cuerpos se entrelazan entre las flores violetas. Es un estallido de sexualidad colectiva, un desorden que, visto desde fuera, parece más cercano a un culto orgiástico que a la reproducción natural. La planta no solo altera el cerebro para provocar euforia, reaviva el instinto reproductivo como si la vida quisiera afirmar su presencia con más fuerza en el territorio de la muerte. En ese estado alterado, los gatos no distinguen entre juego y sexo, entre violencia y deseo. Cada salto puede ser una caricia o un ataque, cada mordisco una pelea o una cópula. Lo único constante es el ardor que los domina, un mandato que no conoce pausa. La Néveda, brotando entre las tumbas, se convierte en el catalizador de un frenesí reproductivo que transforma al cementerio en un santuario donde la vida se celebra en exceso, justo encima del reino de los muertos. La fuerza desatada por la Néveda disuelve las normas invisibles que en circunstancias normales gobiernan a una colonia. Jerarquías, límites territoriales, prudencia instintiva, todo se evapora bajo el perfume de la planta. Machos y hembras se buscan sin orden, se encuentran en cualquier rincón del cementerio, entre las raíces de un ciprés o sobre el mármol de una tumba abierta. No hay cortejo prolongado ni marcas de dominio claras, los cuerpos se entrelazan con urgencia,
como si una sola llamada interior los empujara a todos en la misma dirección. El resultado es una sucesión de cópulas frenéticas que se multiplican en el espacio y en el tiempo. En un mismo sector del camposanto pueden verse varias parejas al mismo tiempo, una sobre un muro caído, otra en la hierba húmeda junto a una cruz de hierro, otra más dentro del vano oscuro de una capilla derruida. Los maullidos de dolor y placer se solapan en una sinfonía áspera, desgarrada, que resuena en las paredes de piedra y parece un cántico ritual. Las cópulas son breves, intensas, repetidas. Un macho monta a una hembra, se aparta, y segundos después otro ocupa su lugar, mientras el primero busca nueva pareja entre las sombras. La hembra, arqueada aún por el instinto, repite el ciclo sin resistencia, presa del mismo frenesí químico. En cuestión de minutos, el número de encuentros se multiplica hasta lo impensable, como si la colonia entera se hubiera rendido al mandato de reproducirse una y otra vez en un espacio sagrado. Los observadores humanos que han presenciado esta escena hablan de un aquelarre animal, de un rito obsceno que desafía la solemnidad de las tumbas. Pero lo que ocurre es la manifestación más cruda de la biología desatada. La Nébeda rompe la contención, abre todas las puertas del deseo y convierte el cementerio en un escenario donde la vida se impone con una ferocidad brutal, celebrándose sobre la misma tierra que guarda a los muertos. Los sonidos se elevan hasta alcanzar un clímax ensordecedor. Los gritos de las hembras, agudos y cortantes, se entrelazan con los maullidos roncos de los machos, formando un tejido sonoro que oscila entre el dolor, el placer y la furia. A cada cópula corresponde un chillido desgarrado, un eco que atraviesa los cipreses y hace temblar a quienes escuchan desde más allá de las verjas. Y entre esos gritos se filtran ronroneos graves, largos y vibrantes, como un bajo profundo que sostiene la cacofonía. El aire vibra con esa mezcla salvaje, un canto tribal que no tiene palabras pero que parece invocar algo más antiguo que la memoria humana. El suelo mismo del cementerio se convierte en un escenario de apareamiento colectivo. No hay rincón libre de cuerpos entrelazados, las tumbas abiertas se transforman en lechos improvisados. Los mármoles sirven de altares, la hierba húmeda entre las lápidas es cama y campo de batalla a la vez. Los gatos se amontonan, se cruzan, se reemplazan unos a otros en una coreografía desordenada pero incesante. Donde un apareamiento termina, otro comienza, donde un macho es expulsado por un rival, otro toma su lugar. El paisaje, visto desde arriba, recuerda a una ceremonia orgiástica. Decenas de sombras retorciéndose bajo la luz de la luna, maullidos que suben como plegarias distorsionadas. Movimientos que parecen sincronizados por una voluntad colectiva. La vida se impone en exceso, celebrándose justo sobre las lápidas que marcan la muerte. Es un contraste brutal y a la vez hipnótico, mientras los nombres tallados en la piedra se borran con los años. Los cuerpos de los gatos se cruzan una y otra vez, asegurando que la continuidad de la especie se grabe con más fuerza que cualquier epitafio. El cementerio, santuario del silencio durante el día, se transforma de noche en un templo de carne, deseo y delirio. Y todo, por la chispa de una flor que brota humilde entre las grietas de la piedra. En las ruinas que flanquean al cementerio, muros caídos, capillas sin techo, ventanales que ahora son solo huecos oscuros, las sombras se alargan y se deforman bajo la luna. Cada cuerpo felino que se arquea, cada salto, cada cópula sobre una lápida proyecta siluetas que trepan las paredes desnudas. Desde la distancia, esas figuras no parecen animales, se asemejan a danzantes encapuchados, a criaturas encorvadas en gestos rituales, a espectros que se entrelazan en un aquelarre silencioso. Las columnas derruidas se transforman en escenarios donde los movimientos se multiplican, creando la ilusión de que decenas de presencias fantasmales celebran un rito prohibido. El espectáculo resulta perturbador para cualquier humano que se atreva a contemplarlo. La sucesión de maullidos agudos, ronroneos profundos y chillidos desgarrados resuena entre las piedras como un cántico disonante. Las sombras, en constante movimiento, parecen obedecer a un director invisible.
Todo se centra en los parches de Nébeda, como si la planta fuera la fuerza que convoca, el altar donde los cuerpos deben rendirse. A los ojos supersticiosos, la escena no admite dudas, es una misa oscura, un ritual dirigido no por sacerdotes de carne y hueso, sino por la hierba que brota entre las tumbas. La Nébeda se convierte en el sumo oficiante, el incienso que embriaga, el conjuro que arrastra a los gatos hacia un trance colectivo. Los humanos que observan, escondidos tras los muros o desde las verjas, sienten que no asisten a un fenómeno natural, sino a una invocación. Y en cierto modo, lo es, una invocación de la vida desatada, del instinto más puro, en el mismo lugar donde la muerte debería gobernar. La planta, humilde en apariencia, domina la ceremonia como si fuera una divinidad oculta. Los gatos, poseídos, son al mismo tiempo sacerdotes y víctimas. Y las ruinas, iluminadas por sombras felinas que se multiplican en danzas convulsas, parecen capillas profanas donde lo sagrado se confunde con lo animal. Ni el paso de los siglos ni la domesticación han borrado la huella de la Nébeda en los gatos. En hogares urbanos, tan alejados de las ruinas y cementerios donde florecía libre, los felinos siguen cayendo bajo el mismo influjo. Un simple juguete relleno de hojas secas basta para desencadenar la danza ancestral, rodadas frenéticas, maullidos desbordados, persecución de sombras invisibles. El salón de un apartamento moderno puede transformarse en una versión reducida de aquel escenario funerario, con el mismo hechizo químico repitiéndose intacto en cerebros separados por generaciones y continentes. Y la Nébeda no es la única llave capaz de abrir ese trance. Los estudios han revelado que existen otras plantas con poderes semejantes. La raíz de valeriana, Valeriana officinalis, produce reacciones similares, despertando un frenesí olfativo que arranca comportamientos idénticos a los que provoca la népeta cataría. En Oriente, la matatabi, Actinidia polígama, pariente lejana del kiwi, se ha convertido en un equivalente cultural. Sus ramas secas o frutos retorcidos desencadenan en los gatos una euforia aún más intensa, descrita por algunos dueños como un estado de auténtica embriaguez. Incluso la madreselva de Tartaria contiene compuestos capaces de abrir el mismo resorte en los sentidos felinos. El patrón se repite, moléculas distintas, pero todas convergen en el mismo destino neurológico. Los receptores olfativos, al recibirlas, activan el sistema opioide endógeno y desatan esa cascada de placer que borra los límites entre juego, sexo, caza y trance. En cualquier continente, en cualquier época, el resultado es idéntico. Un felino que se abandona a un estado alterado de conciencia, como si respondiera a un llamado grabado en lo más profundo de su naturaleza. Así, la persistencia del fenómeno enlaza el pasado con el presente. Los gatos que antaño se revolcaban sobre la hierba en cementerios abandonados siguen reaccionando igual en los cojines de una casa iluminada por pantallas. La diferencia está en el escenario, no en el rito. Allí eran sombras entre tumbas, aquí son compañeros domésticos, pero el trance, la euforia y el misterio permanecen intactos. Hay especies vegetales capaces de superar incluso el influjo de la Nébeda. La matatabi provoca reacciones que, según quienes han visto a sus gatos bajo sus efectos, son más largas y violentas, rodadas interminables, ojos fijos en un vacío inalcanzable, mordiscos al aire como si estuvieran arrancando presas de otra dimensión. La valeriana, con su raíz de aroma terroso, despierta estados de excitación más prolongados, donde los felinos alternan la euforia con un letargo pesado, como si el viaje químico los llevara por dos mundos opuestos. Y la madreselva, en sus variedades ricas en actinidina, es capaz de encender a gatos que permanecen indiferentes a la Nébeda, como si cada planta escondiera su propio dialecto en la lengua secreta que habla al sistema nervioso de los felinos. En las ciudades, lejos de cementerios cubiertos de hierbas, los gatos no se resignan a vivir sin esa chispa. Cuando no hay catnip al alcance, buscan sustitutos entre las plantas aromáticas que el humano mantiene en el hogar. Una maceta de menta, un tallo de albahaca, un racimo de hierbabuena.
Todos pueden convertirse en blanco de exploración obsesiva. Los gatos frotan el rostro contra las hojas, las muerden con ansiedad, las desgarran en juegos que terminan en la misma coreografía ancestral. Aunque no todas contienen las moléculas precisas para activar sus receptores, el impulso de buscarlas revela la persistencia de un instinto más fuerte que la domesticación. Así, un balcón urbano puede transformarse en escenario de miniaturas de aquel aquelarre nocturno. No hay tumbas ni ruinas, pero el comportamiento es idéntico: carreras repentinas por el pasillo, giros sobre la alfombra, maullidos que parecen resonar con voces invisibles. Es la misma herencia, reproducida en un nuevo entorno, como si el gato doméstico llevara consigo el eco de sus ancestros ferales rodando sobre la Nébeda en los cementerios abandonados. En tiempos recientes, en hogares donde la curiosidad felina no conoce límites, se han registrado episodios que parecen prolongar esa herencia antigua hacia territorios inesperados. Gatos domésticos, atraídos por el aroma resinoso del cannabis, han mordisqueado hojas o flores dejadas al alcance, y el resultado ha sido inquietantemente parecido al trance provocado por la Nébeda. Los dueños describen comportamientos de euforia breve, carreras súbitas por la casa, saltos exagerados, pupilas dilatadas como si hubieran visto un universo secreto. Y luego, tras esa explosión inicial, un hundimiento en la somnolencia, cuerpos rendidos sobre el sofá, respiración lenta, un letargo que recuerda al final del ciclo con el catnip. La ciencia advierte que el THC puede ser tóxico para los gatos, y no es raro que aparezcan vómitos, incoordinación o apatía peligrosa. Sin embargo, los testimonios se repiten. Muchos relatan haber visto en sus felinos una reacción casi idéntica a la de la Nébeda, con la misma mezcla de exaltación y trance. La explicación radica en que, aunque los receptores no sean los mismos, ciertos compuestos del cannabis también activan rutas neurológicas relacionadas con el placer y la percepción alterada. Lo que emerge de estas coincidencias es una imagen persistente: los gatos, a lo largo de su historia, parecen atraídos por cualquier sustancia vegetal capaz de abrirles un resquicio hacia otro estado de conciencia. Desde la Nébeda en cementerios medievales hasta la valeriana en jardines europeos, desde la matatabi en montañas japonesas hasta el cannabis en balcones modernos, siempre han buscado ese umbral. Cada planta funciona como llave distinta para la misma puerta, la que conduce a un mundo invisible que solo ellos parecen ver. La visión que hoy circula entre quienes observan a los gatos con una mezcla de asombro y superstición es que jamás abandonaron sus antiguos rituales. Lo que antes ocurría en la penumbra de un cementerio olvidado, entre cipreses y lápidas cubiertas de musgo, ahora sucede en la penumbra de un salón moderno o en el rincón soleado de un balcón urbano. El altar ya no es una tumba rota, sino una maceta de catnip. El coro de maullidos ya no resuena entre ruinas, sino entre las paredes de un piso donde los vecinos escuchan carreras nocturnas y golpes inexplicables. La continuidad es evidente. Rodadas frenéticas sobre alfombras, persecuciones de sombras inexistentes por pasillos estrechos, cópulas repentinas entre gatos domésticos estimulados por un juguete relleno de hierba seca. Todo reproduce, en miniatura, los mismos gestos que antaño dieron forma a un espectáculo nocturno en ruinas y cementerios. El perfume de la Nébeda sigue siendo la llave, aunque ahora llegue en forma de spray, de bolsa comercial o de ramas cultivadas en macetas. Para los supersticiosos, esto no es casualidad. Interpretan que los gatos, al convivir con los humanos, no renunciaron a su culto, solo lo adaptaron. Donde antes sus reuniones parecían misas negras bajo la luna, hoy sus trances parecen juegos inofensivos. Pero detrás de esa domesticación aparente late el mismo misterio. Cada salto contra la nada, cada zarpazo al aire, cada mirada fija en un punto invisible sigue alimentando la idea de que ven lo que nosotros no podemos ver. Así, la leyenda se perpetúa: los gatos serían los guardianes de un rito inmemorial, el único vínculo vivo entre lo cotidiano y lo invisible. De día descansan sobre sofás y cojines, dóciles y silenciosos; de noche, bajo el influjo de una planta,
revelan que aún llevan consigo el eco de los cementerios, el rumor de los difuntos, el culto ancestral que nunca abandonaron. Y mientras el hombre lo interpreta como un juego curioso o una anécdota graciosa, los felinos siguen cumpliendo su papel secreto, vigilar las fronteras entre la vida y la muerte, ahora desde la intimidad de los hogares modernos. Y así llegamos al final de este relato. Gracias por acompañarme en este viaje a través de las palabras. Espero que hayas disfrutado la historia tanto como yo al compartirla contigo. Recuerda que en la biblioteca siempre habrá un nuevo mundo que descubrir, una voz que escuchar, un eco que revivir. Hasta la próxima, y que tengas muy buenos días, tardes o noches. No olvides suscribirte y dejar tu like para seguir explorando juntos más relatos.